Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ 28-i, cumaertesi künü. Birleşken Devletleri Qırımnıñ Rusiye tarafından işğalini tanımay. Bunıñ aqqında ABD devlet kâtibi Mayk Pompeonıñ Qırım beyannamesi adlandırılğan resmiy bildirüvinde denilmekte. Vesiqa Rusiyeni halqara esaslarnı ürmet etmek ve yarımadanıñ ilhaqını toqtatmaq çağıra. Yayınlanğan bildirüvge Avropa Birligi, Almaniya, Litvaniya, Letoniya, Büyük Britaniya ve Poloniya qol tuttı. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. United States does not and will not recognize the Kremlin's purported annexation of Crimea. Birleşken Devletleri Kreml tarafından Qırım işğalini tanımay ve tanımaycaq. İttifaqdaş, ortaq ve halqara topluğı ile Ukrainağa ve territorial bütünligine qoltutamız. Rusiyağa qarşı sanktsiyalar Qırım yarımadasını Ukrainanıñ nezareti altında qaytmağance devam etecek. Böylece, ABD devlet kâtibi Mayk Pompeo Qırım beyannamesi aqqında tefsir berdi. Qırım beyannamesi, bu, Qırımnıñ qanunsız sürette Rusiye tarafından işğalini qabul etmegeni aqqında Vaşingtonnıñ resmiy bildirüvidir. ABD vesiqasına Avropa Birligi, Litvaniya, Letoniya ve Büyük Britaniya qol tuttı. Qırım ilhaqnı tanımaması aqqında beyannameni Poloniya Tış işler nazirligi de ilân etti. Qırım yarımadasında insan aqları ile bağlı vaziyet fenalaşqanını qayd etemiz. Yarımada sakinleri sistematik tarzda esas aqlarınıñ bozuluvınen küreşe. Biz Rusiyeni halqara uquqlarnı ürmet etmek ve Qırım ve Aqyar işğalini toqtatmaq çağıramız. Almaniyanıñ Qırım boyunca deñişilmez noqta nazarını Tış işler naziri Hayko Maas bildirdi. Qırım ilhaqı halqara uquqqa uymay. Buña tekrar ve tekrar diqqat etecekmiz ve ne qadar vaqıtta sozulsa bile, alışqan kün tedbirine keymeycemiz. Ukraina Tış işler nazirliginiñ başı Pavlo Klimkin Mak Pompeonıñ Qırım beyannamesini alğışladı. Twitter saifesinde bundan soñ Ukraina Rusiyege qarşı basqını quvetleştirmek kerek olğanını qayd etti ve Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımnıñ azat etilüvi tek aytılmaq degil de, amma arekette de olmaq kerek, dep qoştı. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da Washington beyannamesini alğışladı, beyannameni tarihiy dep adladı. Eminim, devlet kâtibi Mayk Pompeonıñ beyannamesi Kremlni imperiya aqlardan marum eter. Ne qadar vaqıt keçse de, mustaqil devlet qısmınıñ silâlı işğali ve qanunsız ilhaqı azat etüvnen ve territorial bütünliginiñ tiklevinen bitirecek. Ukrainanıñ suvereniteti ve topraq bütünligi bozuvı boyunca Rusiyege qarşı ABD sanktsiyaları 2014 senesi mart ayından başlap çalışa. Sıñırlayıcı tedbirler sanktsion cedveline kirgen Rusiye şirketleri ile işbirlik tutmaq, tehnologiya ihracı, bunıñ ile işğal etilgen Qırımğa yatırım ve yarımadadan mallar italini yasaq ete. Anjela Lâşko, UATV. Rusiyede ve işğal altındaki Qırım territoriyasında tutulğan ukrain siyasiy mabüsleriniñ qorantalarına ükümet para yardımını ayırıp berecek. Böyle qararnı Ukrainanıñ Nazirler Kabineti azırlay. Bunı baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Er bir ukrain siyasiy mabüsiniñ qorantaları 100 biñ grivna ya da 4000 dollar alacaq. Para qanunsız sürette maküm etilgenlerniñ uquq imayesi masraflarında esaplanğan. Маємо готуватись кожен день до того, щоб принести мир. Ukrainanıñ topraqlarına barışıq vaziyetni ketirmek içün er kün azırlıq körmelimiz. 21 asırında cenk ve siyasiy mabüsler degen şey olğanını tasavvur etmek qıyın. Daa yaqın zamanda böyle şey ola bilmez dep tüşüne edik. Şimdi ise bizim vatandaşlarımız Rusiye apishanelerinde siyasiy mabüsler olaraq buluna ve bugün olarnıñ qorantalarına para ayırıp bermek azırmız, çünki pek çoq masraf ve al etilecek meseleler bar. Якщо ми говоримо про там Сталін. Rusiye Federatsiyası köç qanunını ilhaq Qırımnıñ tamır halqlarından temizlemek aleti kibi qullana. Yarımada ilhaqınıñ 4 yıl içinde Rusiye akimiyeti 2425 Ukraina vatandaşı ve ecnebiy adamlarını Qırımnı terk etmek zorladı. İnsanlarnı halqara uquqlarını bozıp, isteklerine qarşı sürgün eteler. Olarnıñ yerine ise işğal akimiyetine riayetkâr insanlar ise iskân etile. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Siyasiy mabüsi Oleg Sentsovğa açlıqnı toqtatmaq muracaatınen mektüpni 50-den ziyade ukrain medeniyet erbapları ve cemaat faalleri imzaladı. Şu cümleden bu Lina Kostenko, Sergey Jadan, İvan Malkoviç, Aleksandr Roytburt, Rima Zübina ve digerleri. Muracaat metinini Facebook sayfasında insan aqlarından Ukraina Helsinki İttifaqı idaresiniñ başı Yevgeniy Zaharov ilân etti. Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalar qanun leyhasını Birleşken Devletleriniñ Cumhuriyet ve Demokratik firqalarından eki senatorı ilân etti. Rusiyeniñ energetik ve maliyeviy sektorlarına doğrultqan vesiqa taqdim etilecegini Lindsi Graham ve Bob Mendez haber etti. Rusiye prezidenti Amerikanıñ ükümetine çağıruv atmaq niyeti aqqında bildirgeni kibi, ABD-de öz milletini qorçalacağını açıq añlatıp bermek kerek, dep qayd etti siyasetçiler. Bunıñ aqqında Senatnıñ tış işler komiteti saytındaki beyanatta denilmekte. Graham ve Menon olarnıñ teşebbüsine eki firqadan zenaatdaşlarından qoşulır, dep ümüt ete. Kıyivde Rusiye elçihanesi tübünde faaller ve uquq qorçalayıcılar yarımada ilhaq etilmesiniñ başından Qırımda ukrain vatandaşlarınıñ tutıp esir etilüvi boyunca bütün davalarnı taqiq etmek talap etti. Aktsiya Doğğan kün bayramsız dep adlandırıldı, şu cümleden, aktsiya 2016 senesi ilhaq etilgen Qırımda Rusiye işğalcileri tarafından tutıp esir etilgen Ervin İbragimovge bağışlandı. Krımsos cemaat teşkilâtınıñ malümatına köre, 2014 senesinden başlap ilhaq etilgen yarımadada umumen 44 insan hırsızlandı, olarnıñ arasında 16-sınıñ taqdiri aqqında alâ da bir şey belli degil. Для меня праздники не существует на сегодняшний день. Вот третий день рождения прошло сына. Men içün iç bir türlü bayram yoq. Mına oğlumnıñ üçünci doğğan künü keçti. Mında kelgenim öz yüzümden oldı. Qol tutqan adamlarğa sağ oluñız demek içün keldim. İç bir cevap yoq. Ola de başlay taqiqatnı, de toqtata. İbragimov boyunca dava daa sentâbrde toqtatıldı. Ne advokatqa, ne de ana-babasına iç bir şey haber etilmedi. Eki yıl devamında adam yoq. Hırsızlanıp arabağa oturtılğanı aqqında video kadrları bar, amma iç bir kimse mesüliyet çekmey. Ervin İbragimov, Qırımda 16 yoq olğanlardan biridir. Malümat talabını Rusiye prokuraturasına ve rus ombudsmeninen yapqan edik, iç bir türlü cevap yoq. Bütün Dünya Kongressi icra komitetiniñ azası, qırımtatarı Ervin İbragimov 2016 senesi mayıs ayında Bağçasaray şeerinde qırsızlandı. Rusiye yol inspektorları urbalarında eki insan İbragimovnıñ arabasını toqtatıp, soñ onı öz mikroavtobusına oturtqanlarını kameranıñ video yazıları qayd etti. Qırım uquq qorçalayıcı gruppa tutıp esir etüvni Rusiye mahsus hızmetleri yapqanını dep tüşüne. Madridde Realnıñ yañı oyuncısı Andrey Luninniñ resmiy taqdim etilüvi bu afta olıp keçti. Merasim Santyago Bernabeu klub meydanında keçti. Selâmlaşuv lafını Lunin ispan tilinde aytıp berdi. Tribunadaki seyircilerge avtografınen bahşış olaraq on top yolladı ve soñunda futbol aveskârlarınen selfi yaptı. Realnıñ çoqusı mühlisleri tedbirge Ukraina cıyma taqımnıñ futbolkalarında ve memleketimizniñ bayrağı ile keldi. 19 yaşlı Andriy Lunin Madrid Realnıñ tarihında ilk ukrain futbolcısı oldı. Yañı bala filmniñ rejissörı Dilâver Dvaciyev masalnı işğal altındaki Qırımda çıqardı. Levha temelinde Hıdır dede aqqında qırımtatar halq masalı. Hıdır dede tanış olmağan qıyafette er bir evge kelip olğan ikmetli qarttır. Kiyevde Hıdır dede qırımtatar masalı oynatması avgustnıñ ekisi, sekizi arasında Jovten kinoteatrında olacaq. Bu masal ikâyesi eyilik ve kemlik, dostluq ve sevgi ile içi qaralıq ve adalet aqqındadır. Seyirci yarımadanıñ dülberligi, dülber yerlerini köre bilecek. Levhada on sekizinci asırnıñ yaşayışı, turmuşı, medeniyeti ve qırımtatarlarnıñ ananeleri kösterilgen. Kino masalını yaratmaq içün film yaratıcılarına mesleatçılar, tarihçı ve qavmiyatçı, Ressamcı, ameliy sanat ustaları yardım etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!